ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टार थानी फालिका DSF होंगे जोंहा फाइसो का DSF नि जनरल सेक्रेटरी मिस्टर जॉन देब्रमा yang ani yagra passing tong DSF ni vice president Boromganam Vikas Debrama tei ang sa DSM president Bishkumar Debrama tini जों parliament ni ga obono je sini thangnai bishiyo bahaino je Shillongo sini Tiprasal ni bagai aro kaisa coastal khulunganai mani abo tagbo khulugoi ba samung romaya ko solution ungsuya ko abono notui जों tini minister sarbai kok salaiga bo abono taisa naifinai sini chaitomung abono ajaga sini Tiprasa porine rok ajaga tongthai manani bagai sini chaitomung angkai bo tini kogrikha bo thangi nainai angkai abono ajaga kisa technically somosya tongo abagai bo aborokno mane chaitogoi naimani yagolo bo taisa khlaifinai hinai kogru abar bo haino kaisa kok salajaka tai kaisa angkai जों joto chini Tiprasa rok no जों potripot idea rok laika je IS cadre nango chini Tiprasa rok ni bisingo bo angke abo bo phataro rohoroi kusing khlairoi chini Tiprasa rok no IS cadre khlainani musung jako bo haino chini sarbo जों ba haino angke जों nayo abo haino kaham kai je quality sarai rok thangi ajaga srengoi chini borok ni bagai borok kaham officer ang thone जों bo bai discussion no salaijaka tai kaisa angke je thangnai recently no university bo je kwbangma beres post mane borok PhD khaini bagai apply khaika chin borok khaika kubun borok khlaika a jaga khorak tam khorak broi das palok aba hai ST category hab tongkha angke abono जों tribal welfare minister no saga sarnobo abo nainyaningtho tai chini director secretary no जों copy ro bukha abo dakti najangnangtho abo borokno hoite borok ST certificate mangkha nangkhai abo IST certificate no cross check khlaioi tojonto khlaioi borokno sasti nananingtho ni chini dabi tongo asungna hambai अब जेहेतु एजुकेशन डिपार्टमेंट अब एजुकेशन कोनो इनफरमेशन हो हाइटे जों इमेल खलायनाय जों कमप्लेन खलायनाय जों एजुकेशन अब रनाय तब जेहेतु रिजर्वेशन जिनि ST रिजर्वेशन बा ट्राइबल वेलफेयर नायमा बा जों पुलियाव फायग्राखा बिनि नलेज तो ब्राखा ओंखाय जों टेब बर जे जागा थाना नांगौ जों थांनाय खरबसे दङ भाइ जा 3 जन खरकटाम